down for what? Halo guys, kembali lagi di channel Fuinfo. Terus update informasi dari kami dengan menekan tombol subscribe di bawah dan tekan juga loncengnya. Hari Jumat, 14 Desember 2018. Tengah malam tadi sekitar pukul 1 terdengar suara yang aneh yang terdengar hampir di semua wilayah Pulau Jawa. Suara tersebut cukup keras dan bergaung yang sempat menghebohkan masyarakat. Suara tersebut terdengar di beberapa wilayah di Pulau Jawa, mulai dari Jakarta, Cirebon, Pekalongan, Semarang dan kota-kota lain di Pulau Jawa. Munculnya suara aneh itu banyak diunggah di sosial media seperti Facebook dan Instagram. Banyak opini-opini aneh yang bermunculan, seperti keajaiban alam, frekuensi HR, dan yang paling mendekati suara asli yang terjadi tengah malam tadi adalah suara pesawat Antonov yang terbang rendah di atas Pulau Jawa. Ada yang menjelaskan bahwa pesawat Antonov An-12 BP dengan kode URCGW yang terbang menuju negara tetangga terhalang oleh cuaca buruk yang menyebabkan pesawat Antonov An-12 BP harus terbang rendah di atas Pulau Jawa. Belum pasti memang, tapi alangkah baiknya kita berpikir positif dan tidak menyebarkan berita-berita aneh ke masyarakat, terutama kepada kaum awam atau gaptek. Kita tunggu saja berita resmi tentang suara apa yang sempat terdengar pukul 1 tadi. Walaupun di beberapa wilayah suara tersebut terdengar pada pukul yang rentang waktunya berjauhan. Sumber Kepo Indonesia.